Wari asigi mamingna PUKCHEL FATTABI Nupi Atombi. Wari asibu ibirakpana Mona HIJAM. Thaina matam amada yum amakhakta kaboklei kaubi Nupi Atombi ama leirami. Yum aduda Chaurengi nupi ahal amadi macha nupiga makhoi mari punna leibani. Chaurenna magi nupi Atombi kabokleibo magi mayumda pusinduna thamlakpa asi tha ani muk sujinkre. Kaboklei machem ahalbu yamna nungsiramde. Matang asida Chaurengi nupi ahal ayingbidi yamna kanna naduna leirami. Kabokleina mabukningda khanjai. Naraga leibana kari kanani. Hek sikrabadi phagadoni. Mai se othokna chana khidre. Masi pumbase mahat chandana shinani. Mahakna aibu moithem tawduna phabiduni yum masida purakhibani. Mahakna aibu pakra saduna aibu koibiraga. Adugadi mayum masidana magi nupiga macha nupigana chawna khinduna leiramle. Khaluraga ai ko khoidausi som sauninglagle. Kabokleina mama macha anina makhol thokna wari sanaba adubu tarami. Maduda amuk machilda tapna haijai. Siramdagi oira mali. Ai sumaina tumina sum leishinbadi khakchumloi. Sido wa malaga sungsi susidi. Khangani. Kaboklei aina kari torkani haibado. Yengudana namana chani. Fattabi kabokleina mama macha anigi mathakta kari no thabak mayam ama tauge haina khalami. Somdana Pamung aduda ayingbi amadi machanupi hayaino wari sanari. Ayingbi wakhal laiman oikibani. Mapuroibana Nupi Atombi ama pusilakpa aduda mahak yamna sauningki. Asawba aduna wakhal laiman oiki. Anaba adu phaba kauba leitana mahak phamungdagi haugat kangkhat pangamdana leiri. Hayainona mamagi seba tauri. Ima champutne si khara chase. Imana chaning de haiduna phazana charaktribase kuire. Phazana chadrabanina nasa adusu phana sonjile. Adumne sum leirabadi ima nacha ayamna nungairaroi. Seba khara chase loba. Ayingbi machanupi gi matau aduda chaning drabasu khara chaba taki. Hayainuna aduneba ima nang naduna leiba yade. Imana naduna sum leirabadi yeknabana khudong chaba laukini. Thuna naba phattaba yade koima. Ayingbina machanupibu munna yengduna. Imagi ibema. Ai napabungbu yamna warawi. Ai ama ichau chawna leiraga. Karigino. Mahakna atopa nupi amamuk yumsida pusilakliba. Ai tasingna napabungbu warawi. Ima masigi nupi se mabuk yamna paramoi. Mi yengna yengama itawdawi. Mahakna yumasida lakhiba se tha anidi pharam lagani. Adubu ngasi phawba chak chara amata phaw thongdri. Masam masisu turu yamna khoi. Sungpha hek pharamoi. Phana phaba oigera, phattaba oigera. Mahakbu karigi yumasida pusilaklibano haibani. Imadine nupi asiga leiminaba sungam ngamloi. Mahana nupi asibu yumda pusilaktuna thamlamlaga. Mahakna langphaida laikhiba. Aigi anabase phada phakhisanu. Maru ase koke. Ima mahakni helanba yaponte. Ima icha ani suri kharan nei khaisi aduga mapamda thakisi. Kabokleina haife taraduna haijai. Hais mama macha ani kisi aigi maramda wari sanaba mali. Kari wari sanaba no haibadu tathokdaba yade. Phaklang marum sida hektalum lagi aduga tarage. Asi haiduna kabokleina phaklang marum duda changshinduna manakong adu phaglang da napsinduna mama macha anina sanariba wari adubu tarami. Ayingbina makha taduna hai. Kanagi nupi atonbi. Khangani hairibasini. Aibo asumna anabo oihaliba asisu manani. Matadi aina lemna thakraroi koma. Ima babana langphai halaktringai mahakpu yumsidagi tanthokkinaba hotnadaba yade. Tawgadabani. Imagi hakchangse kharata phakhisanu. Asumna mama macha anina wari sanaba asibu taraga kabokleina mapukningda khalli. Kari namana cha ani manaduna aibu yum masidagi tanaba hotnage kaina khalaba. Yamni hinjilakadawri masidi
ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯋꯥꯖꯥꯎꯒ ꯉꯥꯡꯂꯗꯅ ꯅꯪ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯜꯗꯣ ꯍꯧꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯔꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯔꯣ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯀꯀꯥꯏꯗꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯩ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯣ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯂꯤꯅꯦ ꯍꯣ ꯆꯠꯅꯤꯌꯦ ꯀꯨꯝ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯃꯣ ꯊꯥꯡꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯤ ꯃꯣ ꯊꯥꯡꯗꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ나 ꯂꯥꯕ ꯑꯃꯇꯪꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯕ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯅꯛꯈ꯭ꯌꯥꯠꯇꯨ ꯁꯦꯠꯂꯨꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯕꯤ ꯍꯩ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯁawun ꯇꯣꯞꯄꯔꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯅꯝꯗꯅ ꯂꯩꯁꯟꯒꯅꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯀꯣꯛꯇꯣ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯂꯒꯅꯦ ꯅꯨꯡꯊꯪ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯀꯣꯛꯇ ꯅꯁꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯐꯣꯏꯗꯠꯀꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯍꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯉꯝꯃꯗꯤ ꯐꯣꯏꯔꯣꯅꯦ ꯁꯦ ꯐꯣꯏꯔꯣꯗꯅ ꯅꯈꯨꯠꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯈꯔ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯑꯌꯣ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎꯅꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯥꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯕꯣ ꯑꯌꯣ ꯍꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯏꯃꯥꯏꯄꯦꯝꯃ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯖꯩꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇꯒ ꯂꯩꯈꯥꯏꯅꯤ ꯃꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯊꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯦꯇꯋꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯂꯩꯊꯦꯛꯈꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯨꯡꯀꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ ꯇꯧꯖ ꯁꯥꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯊꯤꯕꯣꯡ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯅꯩꯈꯥꯏꯒꯦ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯎꯁꯤꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯅꯥꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯥꯕ ꯊꯨꯅ ꯐꯅꯕ 이마기 베마 쩔로 짝부 카마 마티로 이마 짝짝이 이마 하야이노나 투나 짝컴다 짱두나 부컴다 짝티 짝 아두부 마마기 낙다 부실락두나 이마 세 싹세 부컴마 마티락라바니 싹치 사시 이마 짝짝이 아시 하이두나 아잉비 짝도 깃깃 남두나 짜람미 농마니니 허진크리 아잉비 अनाबा अदु खरा मखैरी फरकले हयाइनुना अदुनिदना इमा हौजिक्ति अनाबसी यामना फरे सुमाइना हक्चांग कन्ना लैरगदबु कनाना इमाबु उसिलोय इमा नाबा याद्रेको इमा इचा चंगदना मसिगी नुपीसे अम्ता नै खाइसि होय महाकना युमसिदा कयाम कुइना लैबा ngambage हाइबदो येंगबा तारेदना कबोकलैना मबुकनिंगदा असुमना खंजै नारगा सिखिदोय बोइनिंगी अदुबु शीदिने हेना तुम अनाबु फरकपा माले कमाई तौनी अइनदी महाकबु हातोकलगा मचानुपी सिसु ओतखाइगे काइना खलुरे अइना खलुरिबा सिबु फंगदना तोकपा तारद्रने हयाइनुना इमा अइ तौगे यंगो सिदि महाकना युम असिदा हेक लाखिबा नुमित अदुदगी ngasi phawba lerakpa sida chakhumda changduna chak amuk phawba thongdri ngasidagi hawrage mahakna ima icha anibu
ꯃꯤꯅꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯕꯦꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯩꯍꯟꯒꯅꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯃꯗꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯊꯣꯡꯕꯤꯔꯣ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯅꯥꯕ ꯐꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡꯒ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯩ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯍꯥ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯒꯦ ꯅꯈꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯧꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯁꯤꯕ ꯅꯠꯆꯗꯤꯌꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯩ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯖꯔꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯦ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗ ꯍꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯇꯧꯖ ꯁꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯣ ꯁꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯤꯅꯥꯏꯗꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯩ ꯋꯥꯆꯩꯗꯣ ꯈꯤꯠ ꯉꯥꯡꯂꯅꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ ꯆꯪꯉꯣ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯡꯂꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯦꯌꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯨꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯡꯕꯤꯔꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯡꯕꯤꯔꯅꯤ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯐꯝ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯃ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯋꯥꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦꯅꯥ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯥꯝꯗꯦꯅꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯇꯣꯔꯤꯕ ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯂꯕꯤ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯐꯝꯖꯥ ꯆꯥꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯩꯗꯤ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛꯇꯤ ꯁꯨꯡꯍꯥꯞ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯞꯂꯣꯏꯌꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯍꯌꯥꯏꯅꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏꯗꯧꯗꯨ ꯊꯤꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯉꯈꯥ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯣ ꯂꯪꯐꯩꯗꯒꯤ ꯍꯟꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯁꯅꯨ ꯊꯤꯛ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯗꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯅ ꯍꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯒꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯡꯄꯤ ꯄꯤꯖꯔꯣꯏꯒꯦꯕ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗꯧ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯧꯒꯠꯍꯟꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔꯁꯦ ꯆꯒꯦꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔ ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯩꯔꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯅꯝꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯃꯅꯝꯁꯤꯗꯤ ꯃꯅꯝꯁꯤ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔ ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯟꯗꯨ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯀꯨꯠ ꯌꯣꯠꯂꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯈꯪꯂꯥꯝ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯝꯂꯛꯏꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨ ꯂꯥꯝꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯨ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯛ ꯐꯖꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯤ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯃꯗꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯍꯥꯞꯇꯣꯛꯂꯤ ꯍꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯅꯝ ꯃꯁꯤꯅꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯗꯥꯔꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯁꯤꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯆꯥꯁꯤ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛꯇꯨ ꯃꯄꯥꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯏ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ 이마기 이베마 싸긴 창도 카르 타도 미서워 묵정거니 스와이세 짝얌 짜버 후이에 뻥버 얌날레 허이허이마 kabok leina mabuk ning da haijay hui apang bakaina makoy na hairiste enggonda soidan oiram kani yum sida hui amata laite kaya to ni yemune mama macha makoy ani chak chaba hawi hayai nuna ima inchang se hautra nya yamna hawi ima di nya
asumna hawai jar chagem pombasi yamna pamje phot phochin khatuna loina chathoke loina chabiyo ima amata lemhan be yade ko sak enchang lemhalaga hui daga pizabado yamna pamuyeba hui ne na khara phoboi di phaba adusu natte do wahaya sida kaboklei sauba henman khraduna asumna makhol thokna hai he ngang nangna hairibadum kanadana ha nangna hui haina tatana palibado aingonda natra kaino mabuk lam labra khangde hongna khongba hawreida mashi aingonda tasingna hogadori masi nangna adumni hekta haiba yaba mira aise ima hui jawo mangawe he mathibong lam laba khangde gau haina koi khong libase ibema khongning khongyasanu hekta bidraga loire chak chari kanda makhoi gumbagi masak ubase chaka loina handoke tawi thundum onchilaga chasi asi haiduna matung onchinduna chak chai kabok leina ashine ko aigi maching arang bidol laklabadi manangan nan sida khongpak asina hek karu ni kongasia asum tawna ayuki chak chabadu loikri mama macha anisu magi thokpa thabak tawnakri kabok lei phamung de hiplambani adubu chak lamba asum henjilaklammi ei bu chak se lakmana yadreda kamai tawni sidia chaphu daga eigi chak saruk ka khaklam basalane hoida changlaga hekta yenglurage asuk yamne chak lam laga bu karigi kaibano kabok lei phok haugatuna chakhum de changi makhuna chaphu uyando phaktuna yengi adubu chaphu du de chak maru amata yawramdre enchang su amata leiramdre saksu maru ama phawba khaklamdaba enchang su khaklamdaba kayada mabuk se phatribani yengo phai nakhoina phatriba chang adu dagi aina saruk chama hena phatte haibase khanghan batari dana hayainu makhol khara hawrapna lawre shine he chakhum da hawdong da huira ma changla male ne chakhum kaise loina mangthopire tawise shine he shi chalun he kaboglei kari sukhumda mage kada chatli asumna ayingbi mama machana nongmagi kaboglei bu otlammi kaboglei bu yumdudagi chatkinaba hotnarami kaboglei di asawba kayaga loinana mapuroibana langphaidagi halakpa ngairi namit kharanigi matongni chawren langphaidagi halaktuna mayumda thonglari mahak mayumda changi kanamta leiba udene ichik laba shibo kadai da chanakrabano machanupi bu hauna kawi ipagi hayaino ipa halakle nangbu mapalda thoklaune hayaino mapagi khonjal tabada thuna mapalda thoklai mapabu ubada harawratuna baba hanbirakledana ipa halaklene namadi imadi kaithelda chatki namadun mabu leiba udene ho baba imatongi wabu kadaidano malai jaramsani nong hek nganbaga thokini mabuk lamlakanda hanjilakani aikhoinadi angang oibanina karisu wa haiba ngamjaba nateda namabo farisi ibane lamsang lakpagi hakchang sisu yamna wai mongolda thariba phak asida ngaihakta phamthage nangne ising asengba khajikta puthoro hayaino imungda changkhri chawrel phak aduda phamthai hakchang kaise chanap lauri ngaihak patharaga irujadrabadi hayaino makhuta ising khuzai mapaiduna thoklai baba ising haibado shida leire kadai ising du lauduna kut thakjili ising ayingba thakpasidi hakchang kaise pom hek ingi tanja asida kaboklei mayumda halai mapuroibana mangolda phamduna leiriba adubu uraduna hanbiraklam ledana natte nangbu kadaida chatluribano kaisu chatte chattuna dum leirabra haiwane chatte aibu yamna chatli haina nangonda kanana haibagi inchin bahaiba mi ga yamna leida ko hey aine ngarang ahingsu chara helibani yum masida yaurabadi haiduna lakpada amattaga potharak ponte ai ngahak pothage nang amukta chak thuna thongluso aibu chak thongluso haiba nupa chak thongbaga lairi nang halakpa ai yamna wana gairamlibani karigino ne kaidawrage ngasidi lekhai amatana wangang nagadabani
Mama Machani na Michangoituna, Aibu at Pibi Abu at Piribani. Kuri Haiba, Nangbu at Pi Haiba, Alibani, Tarakayano, Makoina Ibu Pija Kidriba, Namit Nini Tarahin Bagaya Krabaponi. Haina Ringay Tanja Asida, Aying Bisu, Makuta Kau Amayala Duna, Tonga Lambi de Janglai. Janglak na, Makoldo Kara Horap na Hairi. Ocha deko, Kana mata namang on the ot kibalate. Chin kaidi yam na tinaroisi. Kaboglay na janglak liba machibo yang duna. Namana chani jang duna na tro. Ay bu prukiba, ay bu chakpi jakita ba. Ho, madudi maram layba gini. Miriam da bu karigi chakpi jabano. Hairi sa tabi rabra. Ichi na ibu matampong bada. Miriam ni hairi bani. Chawrena. Natte kaboglay. Nangbu, yung gitawag ka amata daw drabarane. Eh, karigi ay di tabak daw jarudoy ba? Natte. Nang ay sibu yung sida, kari hay na pusilakibage. Nang sepakrani, natu na cha amata layte hay na hay kiba natro. Adugadi yung sida, kay jawa ni layramli. Kay jawa ni sinachik pada ay siya, sidaw naman ni kang labra. Aying biga hayay no ka mamama cha anido, mit ka chana jay, hayay no na amok hayri. Imanay hay ba siya? Baba su kang lam gani. Adubo ni baba. Ima to na nong mati imagi se bataw kidi. Anabi ima bu jingtok to na sumang manggol se. Uhay te hen kribani. Masida kaboglay na makut na matabak ta yayra do na. Hari. Kaya ta machil thiri ba ngang ni mo ni mase. Hayo, ay nakaram kanda na masi bu wai te hen ki. Taw da ba tabak da taw hay na hay ga da ba mi do. Ay di na chedi. Chak thong laga matanta gi saruk thong do na. Manggol sida puthok do na matanda chaki ba do kanano. Chawrel na makol khara haurap na. Kaboglay, anum na daw ba di? Nang suhin mandra. Nupa, ay asum na kaktaw jakiba layde ko. Nang gina Nupi sidi, yam na ngami na. Like sabi ma na asuk machinti ba? Aying binamakol do khara taptado na. Makoy mapa, ay na yam na kanan na do na pamong da layringay. Nupi sina, ay gi ija sibo. Minaya magum tabak sizinaki. Ija sibo mahak na. Jingda chatlan do na shingyal halinya. Pata kum do na nga pa halinya. Mane ijabo kaya mok yam no opiki haibado. Nang di kanglam loy niya. Kay no da iche. Wagi wachum na ngang biyo. Adumay na pao henji na kay di tamsina roy si. Tawbo na naman na chaanin na tawraga. Ay ngon na tayo na bakay di kagyaroy. Ado di pare ni. Nahan makay imong sige kupnom singasi. Kana na tawi taw di haibado. Kang na ba? Tu. Ay na kay tiyal da gilayrakli ba nga si. Nang na thong batari. Nang na yum si dalak pa dagi. Ima ichada. Chak sa koma mathong do na pijakidri. Kaboglay so asum na. Mama macha ani na ngamhan ba yade hay do na kumzili. Pizaki. Ay ta na thong laga charaga. Nabag tan ki ba natra? Ho, ado di pare. Nga si thong biro. Numit khuding gi thong ba oirabadi. Nga si haw na thong lau. Aduga ipuroy pa bu pijaw. Ay khoy di chadra ba suyay? Kaboglay. Mama macha ani gi mayok ta lep do na. Mapuroy ba gi mamangda. Apaba sana ba gi damag. Nga ado mahak na thong lagi hayri. Asum taw na ngay haki matungda. Kaboglay na chakum da chang do na. Nga thong ba haw na ba sem sakre. Chawren do. Imong da oiri ba phibam do ubada. Angag pa ama hay ba do oiri. Kanagi wabu taga da ba no hay ba. Mahak da sing na kangdre. Mahak do mina oy na layri. Kaboglay na. Ay na chakum da chang do na. Chak thong lak triba se. Pana kuire ko. Ipaham da layri ngay adu da su. Asigom na kaya tawrakte. Ay bu horen. Sakta ni isigi mamang da ichok amuk chok na dana ko. Hoy da. Nga thong babu kayam luba tabang no. Mama macha ani bu ipuroy pagi mamang da. Aran ba tahan bahay ba siya? Ay gikuta layri. Som dana. Aying bi amadi hayay nuna. Asum na walo na haynari. Aying bi na hay. Bema. Nang nalo na tanja yeng do na. Mahak na chakum da laytri ngay da. Mahak na thong libi inchang ado da. Thong mayama mahapjin ga da bani. Thong jaw bi hawan do na. Chaba amataya haloy da bani. Hoy ma, ay tawgi. Ipagi konti sahan gi. Yum sida mahak na paek da laglaga. Apaw ba saba kay di sungya yaroy. Sisi, nang niya, suway da layo. Tanja ngayo ko. Tanja hek pang baga. Patjang shindo na tumdo. Kuba manida ahumla. Hek tahapjin lamu. Asum na hayna raba matungda. Hayay nuna. Mamit do na chakum lom da yeng do na. Tanja ngay do na laykri.
Kabok laina haijay. Taurisi singso amata yausilaktre. Mahise khara kangsilhalabadi yarani. Maning da sing akhaiba galaiba chala. Asi khanduna haugatuna maning thongda thoki. Hayainuna. Hais, maning sida mahak thokrene. Mahak thokringe sida thuna mukda thabakse pangtok haudaba yade. Khonglei thuna changshinduna chakhumda laiba thum utong adudagi thum khobak ani kotuna inchang aduda chaishilli. Khabaiduna haipet otli. Si oirabadi yarani se. Thuna amuk mahak thoklai aduga mamada tammi. Ima aina hapchilamlabani. Aduni dana makha tawa kumhai amuk yenglasi. Kabok laina nga thongba loikri. Machu mameng kaise phana phajare se. Yamna haurani. Mapuroibagi chak saruk ama phajana sembiri. Aduga mapuroibabu kawi. Ho tabiri bro. Chak loire. Chak lami haibadai. Khara chathok piraro. Chawrin chakhumda changlei. Chakluk mapa aduda famthai. Naje khoidi. Khangja lakjade da. Hoi. Ai chak se mukta chage ko. Chawren na chak khara kothaduna inchang hai thai. Kabok laina mamit kupta khai munna yengli. Chakhom ama sat hui. Chawrel khonjel amana. Thum shide. Sindi thum jawi haurene. Asi haiduna mayadagi chaktu laimaidu othoi. Kabok laina. Kaidobirage. Kabok lai. Karino nangna tawrise. Thumba adu yamna kanana thakba hongnage. Aidi kaisu yamna thakidena. Chang amadani thakribado. Masibu chang ama khuyaklo. Yaton tangba phawba ngamdre. Karino da. Aibo adumaina aranbasige hainadi khanbigano. Tanja sida ayingbiga hayainuga chakumda changlai. Ayingbina mapuroibada yengtuna. Kaidobirage. Chaka loina othokpiriba adubo. Asi haiduna mapuroibana totlamba chak adu makhutna khara laukhatuna mayad hui aduga. Thum sidia asuk yakpa. Kabok laimagi mafamdadi tasingna angakpa ama haibadu oirari. Karino da ai kaisu thum yamna thakidena. Hoi bema asuk yamna yaglaba thum masibu yamna thakide haiduna tangyet hekta yetpa ngamida ko. Makhoi mapa ashini sumainani. Mahak na ngahan makai tawribasi. Mahak FATTABI nupini ko. Kabok laysu THAJA aduda sak sakhom ama hui. Thum yamna yaktuna layramliba adu mahak su khangjari. Mahak di mathamoida jingnaba phawraduna hairi. Aina di asumna thum khak thakiri. Thum lona thakpa mi ama layri. Chakhum sida ngasigi nangna tana kanama da changkhidi. Nangna hairibasidi imai chanina lona thum thakjinbane asinine. Hoi, madumakni. Namada chani na natrabadi kanana oigani. Hayainu na mapabongda yengduna. Baba, amukta yengbiyo. Ima to na sina. Ima amadi aibu matampum namakta. Aran basi na buhot naribasi. Baba su ngasidi ubiraba natro. Tumin na layramba chawrel na magi Nupi Atombi da yengduna. Kaboglay, nang se ay na yamna apabi Nupi yamani haiduna lawakibani. Adubo nang di yamna FATTABI Nupi yama oiramlaba. Natte, wakaldo onari. Ayingbi amadi hayainu mama machana. Kaboglay bo aran basina buhot na bado may pakirami. Kaboglay, magi pamungda ongduna pamli. Wakal aduda kari no mayam amakalli. Sor asangba amo hondokduna asum na kanjay. Sing na hairurabadi. Migi ingna chikna lay jaramba yumsida. Ayna changshinduna imungase. Kabay kara sabani ko. Aina mama macha anigi makada lanba oibani ko. Aina yumsida hekla kiba numit adudagi. Mama macha anibo aigi yeknabani haina kanki. Makoy anigi pattanaba. Mangnaba khakda tawgi haina chap yungna ninki. Adubo makoy su sak sabamini. Aina kanba pumnamak makoy su loyna kangi. Karamba nupinabo mapuroibana atopa nupi mapushilakpada harawgani. Aina yumsida lakpada. Ichese wakhalaiman oiduna koina nakido. Matamduda aina ichegi mateng pangbagi mahut sirabadi haina kanki. Oh, aigi PUKCHEL asi kayada petlurabano. Yumsigi yumburembibu aina oininki. Icha hayainubu PUKTABI ichani haina khanduna otnabu hotnaki. Tasingna mama macha anina landabana. Matam pumnamakta
ꯑꯔꯥꯟꯕꯁꯦ ꯑꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯉꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯃ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯧꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯦꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯏ ꯏꯆꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯈꯤꯕꯒꯦ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯦ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯅꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯡꯈꯤꯕꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯔꯨꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯨꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯅꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯔꯝꯒꯗꯒꯦ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯈꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯁꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯃꯇꯧꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯏꯆꯦ ꯃꯆꯦꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯩ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯃꯣꯅꯥ ꯍꯤꯖꯝ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅꯤ ꯏꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯎꯒꯟꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯕꯀꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯄꯦꯡ ꯆꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯍꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯅꯦꯇ ꯊꯣꯗꯣꯏꯗ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯕꯁꯨ ꯐꯝꯗꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯣ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯎꯔꯝꯂꯦ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯇꯪꯕꯨ ꯃꯅꯦ ꯇꯊꯣꯠ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯅ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯇꯥ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕꯤꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯅꯣꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯇꯤ ꯇꯣꯏꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯤꯡꯅꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦꯀꯣ ꯆꯤꯡꯅꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯣ ꯉꯟꯅꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯎꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯈꯣꯡꯇꯦꯟꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯁꯀꯦꯡ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯖꯩ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯑꯀꯦ ꯑꯃꯧꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯦꯁꯤꯟ ꯇꯩꯁꯤꯟꯕꯁꯦ ꯇꯥ ꯂꯤꯛꯂꯨꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯃꯥꯒ ꯎꯅꯕ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟ 6-7 ꯀꯥꯜꯂꯒ ꯃꯇꯥ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯩ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯅ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯁꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯀꯦ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯁꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯅꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯤꯔꯁꯨ ꯐꯖꯔꯁꯨ ꯅꯪꯅꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯇꯅ ꯃꯀꯦ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯔ ꯀꯦꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯃꯤꯠꯂꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯏꯗꯀꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤꯅꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯏꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯐꯣꯡꯂꯨꯔꯒꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯄꯣꯛꯁꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤꯌꯦ
ngaiba kallu kaidauge phangda phangdragana taliklugi mamanaba amujawdo adu oini hekta sinbiraga loiri ibema pamjadi madugi mamingdo aigi imanga sida amuk hana panbirakan isa sia tilai khomina chubadagi hena hakatche masak aduna muraga wang chawriba maming amujaw aduga masak aduga chap hek jane murabasu magulamadi laibani koita horen karigumba yawraklabadi munna hekta yenghau nathamoido petharaga lehawraga dawbani nang kundore madugi nupadu yawramgadaba oirabadi ai chitpa ngamloi nangna thandu oina chatluro haima kari wana madubo ta amujawdo pakhang ne pakhang kaidogi nakhweni wari sanababo nahan chu mahaka phaminabada ayase kayada wakhia masidai sida nakhoi anina ukhaduda yamna ingna tapna nungsi wari sanariba aina somdana mahaka wari sanadanaba mayase laithoktuna leiriba yamna waibema hoi si phari chatnaba tawrisi amujaw yawramgani haiwani nangbo yawda yawramlagana mahaki matungda inarage hek chatkronang asi hairaga phuk haugatli aduga mata khomdonbigi makhudang adubu paiduna chingkhatli khomdonbi so haugalai makhoi ani yum madudagi thorakli lambi do chatna khomdonbina pawa muktammi mahakna hairini aigi samlang ase amukta haigatlu mamit pi ne yenge kaina maduda aidi kayadi sauningkhre mina du khoidani yengningna haijaraba adubu kok hek haigatpiraga loire kaino madubu kayang waba thabakno ho masak aduna khara phajaba oiramlabadi pumnamak kadaino haiba yai adubu ibema anirak suna hanni yengningba saktam nate magido kuchu tuna marola ma muriba mabuk aduna ga tholiba amujaw pumsingni wafam asida gondoreina noktuna nangna ngangba wasinaba ko masa taradi hatke haibirani ibema tanja aduda gondoregi mamang aduda nupa ma phachang silai aduga makhoi ani gi lambi tu thatli nupa aduna gondorei bu yengduna hairi kari wari no gondore nangna duk thawai ta na nokli badubo gondore noklamba mai thongdo khangan hanjilli aduga mamai tu thaidok tuna chatke tawi khomba kawba nupa aduna amukka so hairi nokpe tawramba mai thong aduna ai bu hek uba mikupta loina makshin khrabadi karigino ai khombani nangi khomba ai bu masak khangrabro kaino kondore na khommi kanagi khomba nasak na sadu yengingde ai gi lambida asumna thatkano haibase kayara khanna haijakhraba natro ai bu nupi ni haiduna nangna usitribra adumna tawganu ta khomba kondore nangna ibu asuk yamna ta thiriba sibu karigino ai bu kayamuk yamna phattaba mi oiragene hayu kondore aigi senglaba asengba thamoigi nungsiba masak ase nangna khangbidribasi karigino ta khomba amurak haibada wakhal tanasi hanjin haibagi kanabasu leite aibu na chalmakni khanbiyo aina amuka su haijari aigi lambida amuk hana ayetpa pibigano kondore nang nupini nangaksu yamna haigatkano nangbu nungsibagi aduk them noduna haibani fazana haibasida yaraktrabadi kaidauba aibu hatke asiro aibu nupini pangal soli haiduna aibu usitaba natra aina hauji khullai kai sitanaba koiraw laurabadi nangi phimam kari oigani masina sana khangjau hera mudu oirabadi asi hairaduna khombana makhut aduna kondoregi makhudang adubu tap launa phai aduga makha tari nangi khudang ase aina hauji pai lauradana nakhau pongna karigi laudena nangna phana laurabasu nangde aigi khut asida adumak targani nangna pebet macha aduga aina haudong lamboiba tanja asida khombagi matungdagi nupa mana asumna hairi haudong lamboiba nang siningdrabadi kundoregi khudang adubu thuna thado wafam asida khombado matung othoktuna yengi nupa ma lepliba adubu uraduna hai nangna mukanano hey nathoga mata leidaba mira nangbo chalo chatho nupa aduna amuksu anirak suba oina aina amukasu hairi pairiba khudangdo thuna thado khombana mashigi nupasi yamna linglaba mali hey matang jaba made khoini ngamthoknasi ngasigidi matang yamna chade chalo aina ahumlak suba oina amukasu hairi kundoregi khudangbu thuna thado maduna nangi aphaboi gani
Nupi mamang asida yamna kanba sariba kai haibadura nangise. Oi, nangi thongna da matang matam chade. Chalo, nabe maga ngaihak wari sanakhiga I. Nupa aduna makhong khongpak aduna khombagi yanglena duda saphu kanna kawi. Khomba mamangda khongpham mari manga haigattuna upsinduna toi. Kundoraina liklubu yengduna hai. Ta liklo asigumba mi asiga manaba haunade. Asi hairaga liklugi makhut adubu paiduna jingduna pukhirami. Khomdon bina laimaida turiba khombabu yengduna astumna hairi. Mahak asya ita kundoregi matik chaba nupani. Mahak ama leiringaida nangumba pet lauba misak amadi karisu leiba wanate. Nathwai machadu mangningrabadi matungda mukhana itagi lambida yetki khangano. Asumna hairamlaga mahaksu mata kundoregi matungda inakhirami. Khombana chatkriba makhoiba yengduna machilda taksi solhawi. Achacha, kayada lakchakrabani yangani. Karisu leitaba mahak amada aigi iyanglena shida khongpak na shukawa saba. Adusu kundoregi mamangda phai khangani nangbu lemna khaktaroi. Phok haugatli upul dairaba mafi marodo makhut aduna phat phat taithoi aduga mayum maikaida hankirami. Jingyagi lampak machadudani hauriba u adugi makhadana likluga kundoregana phamli aduga nakal amadana amujawga khomdonbigana phamli. Khomdonbidi masado hainadabana loiri haugattuna chatningba haibadu oiri adubu chatpadi hek yadabana warasu wana phamli mabukningda khalli. Masigi amujaw haiba nupase yawraktaboi ningi hekta yawraklaga leirami. Thina thiriba muna muriba sibu pakhangni kaina. Mahaki manakda phamba kaise amuba kuchuse soidana launarappa tari. Aibu haude haugatningkreda. Amujawna sat hairi. Khomdonbe. Khomdonbi karisu khumde amuksu hai. Khomdonbe. Korinu khumdribaduna. Khomdonbina ho tabagini khumdribasi. Tarabadi khumnadraba haise. Hoi, aikhoi lekaidadi mina kaubada tarabadi khumnade. Madudi karigino. Aisu khangde. Korinu ngasi asibu nakhoi sing asigi sakpham asibu nakhoibu kari tobu yaunarabage. Karishu taude ta amujaw. Itaw asishu aduga kundoraisu mawong ama itaw dawe. Si kaidobu yaurabage amukta hayuni. Ho nangse nasak yamna phasei haye adugi. Chuthoda hage amuk tawraklagano. Nangbu kari toba laklibano. Amujawna nokphet tawduna khummi. Nang yaurakani khangbagi nangbu unaba laklibani. Wafam asida khomdonbidi thoklaukre khummi. Nangondadi kanana ay yaurakani haina hairiba. Kundorega luna tinabase nang khaktani. Aduna nakhoine sumlakminagani haiba aina dum khangi. Tu itawasina aibu poroidoge dum tawribani. Aduda aina hekta inabani. Asi hairaga nokjai. Somdana likluna hai. Madugi nupada mi yamna ushimandi. Matang chaba thoklabadi likluwaigi itik chapchana khangangadabani. Kundoraina liklugi mabukning adubu phathanaba hotnajai. Se karisu khanbirugano ai karisu tawba natte. Makhoidi khullai kai asida senjaw paiba ina kaira khunba misakni. Aikhoiga makhoiga manaruba haunade tumina dum leithoklasi. Nangi khudangadabu mahakna paikrabada aina karamna tumin yengduna leithokadawribano. Mahakna ina kaira khunba machamu oiraga kaidawrabage. Manamada tatpu makai phuraga phagadabani. Taliklo adumnadi tawbigano. Lairabi aigi ihak thakta palem imabu awamai salang haningdi. Nakhoi anina khatnaba thoklo. Madugi maram thigalakpada aigi mai thampham leiroi. Phana sauningba leirabasu pukning phathaba tambiyu. Pumnamak asi thoktanaba aigi nakta leirasi haina nangonda hairibase. Masing kayamdi yamle. Nangna sungya yadaba natro. Masi pumnamakse nangna thoganbani. Imagi sukhandaba yadi. Aina satkraba matungda iyum maduda ima mathantana lehogani khanbada aigi ikhong ase thangdokpa ngamde. Adu oirabadi nang ase nayum pandana asum leirage hairibro. Kundo nang aina hairise amukta yaw kaidauge. Nangidamak khanbada ay yamna wari. Khullai kai asigi miyoising asinaga phattabani. Mikup amata aigi thamoise leitana leiba ngamjadi. Ho PUKCHEL su khara chawthokpa tambiyu kaidauge. Ai karisu tawroi ko. Namit tha huina chadabani
matam khajik tadi ngai kisi. Nang na ngai kisi haiduna ai na ngai rakliba matam ase kayam di koire. Na anna icha pakhang phaba yaba matam bu oiramlani. Tasing na nangise ai bulakna ba ma yauri. Adumna khanbi kanu pamu ba. Nanau oibi aigi thawai hakjang animakse pamu ba nangi damakta lepkhrabani. Khongpham amuk hanna honggadaba natte aina. Hek haida haiduraga nangi de adotani. Adu kundore nang boina haibadu tawrabro. Nang na haiba haidi kare. Liklu na mai thonga do khara suklapna. Ash kundo pambi thau haibadu. Oh, nangi kundo do ai thadri. Imada mukta kundo pambi pura uhaina haibani. Kaure haiduna hekta purakti. Handa mukti sohelano. Nang na thaba kundo pambi eduda kundo leini heksa laba matam aduda nang ai luhonggadabani. Nakhutna thajaba kundo pambi edudagi phajaba kundo leirang hektuna ningol nangi khutchaduna langlana ina lenglaba kundo pareng adubu aigi ngaksamda hukhangadawribani. Mikup adugi manglandani nang aina changsilakliba lambi asi hairaga liklugi yet thangba mapambo maduda mahaki makok ado khara chepthaduna ngathai. Likluna handakti soidrabani ko ai yum kaigal oina semjin sajin baloiraklabani. Imanasu mamau ama pura utattana hairabani. Asumna nungsiba wari kaya ama mathang sanarami. Nungsiba mahaka michanaringay wanglen matamna haujinkiba khanghauba natte. Matam masu ising chaibigom jara chenkibagum thoi. Pamubiga nungsi wari chiloknaringay pungja amagi matamsi supnatangi mikup amagi matamga chap mane. Matam sumam sila kadawre. Liklu amadi amujawso mayum maikaida chatkri. Kundorei amadi khomdon bisu mayum maikaida halagli. Asum lakpana khomdon bigi mayumgi thongal mapadu yauri. Kundorei na hai. Lehauroita ai hayeng amuk laki. Khomdon bina. Matam asi mamsinkri. Yumda namana soidana ngangbiragani nang. Thuna yum yawnaba chatkro. Nganglabasu jairabasu pamuba mahak thakini. Khara khangjaki tariye. Khomdon bi mayumda changhauri. Kundoreisu wakhaladu nungaina mayum tamna lai. Konthong chay aduba haidoktuna changi. Aduga amuk thingjilammi. Pamuba mahaka unaruba aduna maram oiduna. Pukning wakhal anido manil kharadi lairi. Mangoladu yaushilakpada yumgi mamang thongado sabak phakai lairiba adu mahakna uri. Thongasina sabak phakai lairiba asibu karigino. Hoi ma! Nang bugadai dalay bage. Mapalda kauba aduda tamandraduna imungda changlaga amuk kaurami. Madudasu mahaki mamana khumlaklamdi. Kundorei na khalli. Namit taraba sida kadai da muk chatkraba sana khoi madubo. Laikai koiba pamba sidi kari dabo hanglugani. May nung bichukhatuna thangat kani haina haibasa kari sukhangde haiwani. Amamba marak aduda Kundorei na chakhumda leiba khoiru thaumai adubu chukhatna bahaina. Makhutna maraga changlammi. Amamba oibana mamittuda karisu uba natte. Chakhum aduda asum changlakpada yet thangba makhong aduna karigumba amada thok he kaurammi. Karino masina aina muk kaururiba asina. Pochai singse aina mafam chana thambani. Adubu imasin hekta chakhaiba. Asi haiduna khoiru thaumai adubu chukhatli. Khoiru thaumai adugi mangalda Kundorei gi mamitna karigumba saktam ama hek ururami. Kundorei makhol adu thokna. Iba! Haina lawi. Makhut aniduna makok aduda kanna paisilli. Aduga mamittagi mapisin thaduna kaplammi. Malem laimai aduda Kundorei gi mama tombi sanagi asiba hakchangna taaduna leiri. Mabuk adudana thang amana thumna thinduna leiri. Kundorei na mamagi asiba hakchang adubu konduna una thoina kaplammi. Ima, kari matawna nang natawramliba asibo. Hayo, ima nang mukana hatpano. Lanjadrabi aiki ima mukana hatpano. Ima, siyaw kalo. Nichay na kauriba si kari sutadrabaro ima. Kundorei na chakhum maduda mamagi asiba hakchang adubu konduna thamoy sok na kapli. Yumthang na bada layba miyoy singna Kundorei gi khonjel adubu tabada kari tawba yauraba chatno haina Kundorei gi mayum tamna sinchina raklammi.
ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯃꯕꯨ ꯐꯠ ꯁꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ, "ꯍꯔꯤ ꯍꯔꯤ, ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ, ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯃꯤ, ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯖꯔꯦꯗ." ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯥ ꯋꯥꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯏ, "ꯍꯣ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯦ, ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯠꯂꯦ, ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯅ ꯃꯃꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯦ." ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯨꯝꯂꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ?" "ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯂꯩꯔꯛ ꯀꯣꯟꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯅ ꯄꯨꯝꯊꯟ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯍꯩ ꯄꯪꯆꯠꯇ ꯆꯠꯅꯈꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ." "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ." ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯁꯨꯡꯄꯣꯛ ꯄꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯏꯇꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅ ꯐꯤꯉꯧ ꯐꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯁꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ." ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯏ꯫ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯅ ꯄꯨꯝꯇꯩ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯔꯣ ꯈꯣꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯁꯤꯟꯊꯈꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯃꯇꯥ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯊꯥ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯊꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯏꯃꯥꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯠꯄ꯭ꯔꯥ? ꯁꯦ, ꯍꯥꯏꯌꯣ." ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯌꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯔꯣ ꯈꯣꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯁꯤꯠ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯨꯝꯂꯤꯁꯤ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ, ꯅꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ." ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯊꯥ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯁꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥ? ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯅꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣꯆꯣ." ꯃꯇꯥ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ, "ꯁꯦ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯥ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯅꯤ." "ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤ? ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏ ꯇꯩꯔꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤꯌꯦ." ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, "ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯕꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯠꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤ, ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ." ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯤ, "ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ." ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ, "ꯇꯥꯗꯥ, ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯀꯣꯝꯗꯁꯨ ꯉꯥ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯎꯍꯧꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ." ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯟꯒꯨꯝꯁꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯝꯂꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯤꯖꯩ." ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ, "ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯂꯩꯕ. ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒꯅ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯟꯕ?
ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗꯔ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯒ ꯌꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯂꯨꯗꯧꯔꯤꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯔꯦꯠ ꯇꯔꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯇꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯔꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯆꯩ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯦꯡꯊꯥꯖꯩ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯔꯣ ꯈꯣꯔꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯠꯂꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯦ ꯉꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯃꯥꯅꯤ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯇꯥꯠ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯂꯒ ꯁꯨꯅꯨ ꯌꯥꯏꯉꯪ ꯇꯩꯔꯒ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯖꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯤꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯕꯨ ꯆꯩꯕꯤꯔꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯕꯨ ꯐꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯃꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯅꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯈꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯃꯇꯥ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯩ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯋꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯝꯂꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯕꯨ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯗꯣꯔꯛꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯤꯛꯂꯨꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯃꯨꯆꯥꯎꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯆꯥꯎꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯀꯨꯝꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯝꯂꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯤꯛꯂꯨ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯁꯤꯟꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯜ ꯏꯅꯦ ꯏꯟꯗꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯗꯅꯣ ꯑꯃ ꯊꯝꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯕꯤꯈꯣ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯂꯤꯛꯂꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯂꯤꯛꯂꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯥ ꯂꯤꯛꯂꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯪꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ इखंग खंगहौदना पाव असे तारकी अहिना चत्तुना येंगलुबा मतमददि इमासु सीदुना तादुना लैरमले अदुगा इता कुंदोरैबसु वखल चोइदुना लैरमले तालिकलो इतानि इमाबु हाटपा नत्ते माइखोम उपमिसक अमना इमा तोम्बि सनाबु हाटपनि नोंदम थीरबि ऐगी इता कुंदोरैबु
ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯏꯊꯥꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯍꯜꯂꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯗꯨꯃꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯈꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯤꯛꯂꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯨꯒ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯍꯣꯏ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯨ ꯂꯤꯛꯂꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯐꯖꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯎ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯆꯥꯕ ꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯒꯦ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯔꯦꯝꯂ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯃꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯗꯣ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯒꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯖꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯝꯊꯣꯛꯅꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯒꯤ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯦꯞꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯨꯕꯨ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯕꯨ ꯊꯝꯂꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯣꯏ ꯍꯦꯟꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯨꯗ ꯊꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯂꯤꯛꯂꯨꯅ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯠ ꯀꯟꯊꯣꯛꯄꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯛꯂꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯅꯔꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯔ ꯊꯔ ꯅꯤꯛꯂꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯊꯥꯡ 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 ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯞꯆꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯈꯣꯏꯔꯨ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯨꯈꯠꯂꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯦ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯁꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩ ꯀꯤꯖꯩ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩ ꯀꯔꯤꯕꯨꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯊꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯦꯞꯄ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯤꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯅꯤꯛꯆꯩ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯈꯣꯝꯕ ꯅꯪꯃꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯍꯦꯛ ꯆꯨꯈꯠꯄꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯝꯅ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯔꯒ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯗꯨ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯦ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯨꯊꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯂꯤꯛꯂꯨꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯂꯕ ꯂꯤꯛꯂꯨꯅ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯅꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯃꯤ ꯈꯠꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ
ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯨꯅ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯤꯔꯨ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ, "ꯍꯣꯏ, ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯣ? ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯨ ꯀꯟꯕꯤꯒꯅꯤ." ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯕꯁꯨ ꯁꯤꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯇꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟꯅ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯜꯍꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ." ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯃꯤꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩ, ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯃꯥꯅꯆꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯕ? ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯎꯅꯕ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯃꯥꯅꯆꯥꯅ ꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯅꯝ ꯀꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ?" ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯐꯠ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ, "ꯑꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ! ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯏꯅꯥ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯠꯂꯨ, ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ, ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯝꯐꯥ ꯐꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤ? ꯍꯩ, ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯇꯕ ꯁꯥꯖꯠꯇꯣ ꯎꯠꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯋꯥꯏꯗ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯃꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ." ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯗ ꯌꯦꯞꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯠ ꯁꯠꯇꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯂꯥꯎꯔꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯃꯤꯍꯥꯠꯂꯕ? ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠꯂꯕ? ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯆꯨꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ." ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤꯌꯦ." ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯤꯛꯂꯨꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯏꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯝꯂꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯩꯅꯥ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯒꯥꯏꯐꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯉꯥꯔꯤ ꯌꯣꯟꯕꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯩꯇꯩ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯂꯧꯔꯣꯛ ꯄꯟꯊꯥꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯃꯨꯟ ꯐꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯔꯣꯡ ꯆꯔꯣꯡ ꯍꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯅ ꯁꯪꯒꯨ ꯁꯪꯒꯨ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯥꯃꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤ꯫ ꯐꯖꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯂꯩ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯁꯪꯒꯝ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯂꯣꯏꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯁꯦ, ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ." ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯋꯥꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ꯫
Lairaba aikoigidi suba nomba lepa yade. Uchin nachina ngasigi asimadi loshille. Makhoi mayam adugi maraktagi khwaidagi chahi ahal oibi nupi aduna amug. Ngayhak ta phamkhige ai. Nakhoiga manana shunabu hotnabada phana ware. Warabasu mit asida sheladabu uduna awaba kauba makhai suribani. Ware wai hai haide. Iche phambiro. Masige asimadi aikhoi loshilagi. Anirak ahumlak lenbada adum loiraganida. Mayam marak aduda tathot kaubi nupi amasu yawi. Mahakna hairi. Khangdre je khoi masigi seladubu hojik adumak pigadawriba jatla. Khangde tathot ibema. Adubo thadi thajadi. Mama to maldo onthokna likhrabani. Mamshin khrabadi shel pithokpa yade kaina muk hairakani. Lai mama su likman khraba haibadun. Mahakidamak asuk wahana thabak subiba. Laukhaw seladusu hana piyo haibaga yabiba janati. Thabak suba loiraba kanda pigani haiduna sida tattuna lairibani. Ho adunabu ina kaira khulibani. Liklaga liksai hainaba ama laibadu kaurabro. Khulla shida lairiba shel paiba imung singi manungda. Mama to malsu amani. Phamduna lairiba ahal nupi aduna amuk hairi. Hoi be ma. Maral yamna pai haiduna mangak haigatuna chatlingaida. Amatta pokchaba machanupa chaurela kamdaure. Makha khulgi hidak yonpham aduda. No nganbadagi numit taba phawba phamduna ngauduna leire. Adubudi kaino. Mapana tansiliba maral mathun mayamdo khara solution daba yabrado. Tathotna hairi. Lausi su khawba pum loire. Iche ngayhak ta phamkisi aduga yumda karasi. Makhoi singdo lau khawba loiraduna. Lauri aduda paring sana phamthani. Nupi mana hairi. Hidak yonpham hairaga wamabu ningsingli. Madugi hidak yonbi tarubi haibi nupido lamchat ama tawbu maline. Aikhoina hakthengna mok urubadi natrabanina chimbalasi kangthokpa yadaduna tawbani. Laima tukatchakre. Lairaba machane haiduna khullai kai asina mahakna thabak aduda kanamatana karimata haibidabani. Masigi khudongchaba asibu lauraga mahakna nattaba lichatka chatlamlabadi maru adu koktuna sunu yaingang taiduna lambi lamjaw asida koiching chingduna hoiduna pugadabani. Nupi ahal aduna mapamda halaktuna lairibani mahakse. Laikai asigi mamangda kharasu lemna hingba yai haiwania. Mapham sida hidak amuk yonduna khullai kai asigi nupan hasingna mahaki mapham aduda paiduna lairabani. Amaromda mahaki thabak ase yamna phatrabani. Tathotna amuk nupana hamayam adugi marakta aigi ipuroiba thoibadasu amuk yauribanido. Nongmagi mahaki tarubi haibi nupi adugi hidak yonpham aduda chathaudrabadi tumba yade ekakaidana hairibani. Ipuroiba amadi ichagi honnabada yamna wareda ai. Matu macha lairaba mahakna karigi sel tingduna arembada matam manghalibagi. Nangbu phajana haiba yadro. Iche hairibanine aisu khara khajik toina hairuragana aibu oine hekta phuge tawribani. Nupa makhoigi sajatse onthoknadi henmanbani. Nupi oibi aikhoibu makhoigi makhada asum thamnabu hotnabase ai yamna pende. Nupi ahaladuna adubu karide upai lei. Nupa na khulingba khunaini. Aikhoisu nakhoi taada khoigi wa makha thaduna ngasi phawba lairibani. Nupa makhoina tawba thabakta phai phatte haina khajik hek hairubada ipam chatkhro asidan. Adune bema nupi ma oina khangba kanbatai. Nabuk ningda phana asawba lairabasu kha chikna khangduna pumnamak adubu ngamnabu honam. Nupi gi thaunabu nupa makhoigi maphamda khanghannabu honam. Khangnaba honnabada aitana wajaba haibaduni khangdre wai haibadi phatte hai wabadi tasengna warabani. Nupi mana sat hairi. Haujikpu kaithel phambising adubu mayum-mayumda kumnaramladrane. Kumnaram khiroida matamse khara ngalli. Adudi ai amukta kaithel phawba haigalukhige. Namidangi thongnaba cheng amata lehaudabani. Wafam aduda tathotna hai. Iche ingbia aisu kaithel macha adura chatkadabani. Aikhoi ani punna jakhrasi. Hoi aikhoi ani punna haigatminakhrasi. Ayingbido haugattuna mapot machai semjin chajilli. Tathotna phamlibi mache dubu yengduna tapna hai. Iche sel khara yawe haibadai ai amukta lawjakhige.
ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯥ ꯃꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯖꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯁꯤ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯇꯊꯣꯠ, ꯁꯤꯈꯩ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ, ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ꯫ ꯇꯊꯣꯠꯅ, ꯈꯔꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ, ꯑꯋꯥꯠꯄꯗꯨꯅ ꯁꯣꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕు ꯐꯤꯖꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯦꯁꯤꯡ, ꯏꯆꯦ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯥꯔꯝꯂꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯥꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯇꯊꯣꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯥꯎ ꯑꯃꯃꯝ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯕ ꯀꯨꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ? ꯏꯆꯦ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯧꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯨꯗꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯍꯧꯗꯕꯗ ꯏꯃꯥꯏ ꯏꯃꯤꯠ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯨꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯨꯗ, ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯖꯔꯛꯁꯅꯤꯗ꯫ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯝꯂꯒꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯨꯔꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯕꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯏꯀꯣ, ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ, ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯃꯅꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯠꯂꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯐꯨꯕꯗꯧꯅ ꯐꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯎꯆꯥꯟ ꯃꯩꯅꯝ ꯊꯥꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯤ꯫ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗꯅ ꯄꯣꯗꯣꯟꯁꯨ ꯊꯥꯟꯒꯠꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯝꯅꯩ꯫ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯍꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯅꯩ꯫ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯕꯤ ꯊꯔꯣꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯆꯦ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯤꯠꯂꯕꯒꯦ? ꯑꯃꯍꯥꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯁꯤ ꯆꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ? ꯆꯔꯥ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯍꯦꯜꯂꯔꯣꯏ ꯏꯆꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃꯨꯅ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯆꯦ, ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯝꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯝ ꯀꯥꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯎꯏ, ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯅꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯕ, ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯅꯦꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯐꯝꯂꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯍꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯃꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯐꯦꯠ ꯆꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯊꯔꯣꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ, ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯆꯤꯐꯦꯠ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯣꯗ, ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯂꯨꯛꯃꯥꯏ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯤ, ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯃꯈꯥ ꯈꯨꯜꯗ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯉꯥꯔꯤ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯈꯪꯖ ꯂꯥꯛꯆꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯣꯝ ꯑꯋꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯪꯒꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯒꯗꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯛꯃꯥꯏ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 50 ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯦꯜꯂꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯅꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯧꯅꯩ꯫ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯇꯕ, ꯗꯣꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯐꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯈꯔ ꯉꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ? ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯔꯨ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯀꯣꯟ ꯍꯦꯛ ꯀꯣꯜꯂꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯉꯥꯔꯤ ꯃꯇꯠ ꯈꯔ ꯌꯣꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯣꯡꯐꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯐꯝꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯄꯣꯠꯁꯤꯠꯅꯒ ꯐꯠꯇꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯨꯗ ꯏꯅꯦ, ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯠ ꯐꯕꯗꯤ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯉꯥꯔꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦꯗꯣ꯫ ꯉꯥꯔꯤ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯦ ꯏꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯉꯥꯔꯤ ꯃꯅꯝꯅ ꯄꯨꯡꯌꯣꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯣꯝꯂꯦ꯫ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯉꯥꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕ꯫
ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯔꯨꯡꯗ ꯅꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃꯈꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯗꯧꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯣꯟꯕꯅꯕꯨ ꯐꯔꯦꯗ ꯉꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯣꯟꯕꯤꯌꯨꯗ ꯏꯅꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯈꯔ ꯍꯥꯊꯨ-ꯍꯥꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯊꯨ-ꯍꯥꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯄꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯍꯧꯏ ꯃꯈꯥ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯔꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯨꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯩ ꯊꯔꯣ ꯃꯈꯥ ꯈꯨꯜꯂꯣꯝꯒꯤ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯌꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯔꯅꯦ ꯊꯔꯣꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃꯨꯅ ꯏꯅꯦ ꯆꯤꯡꯅꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯍꯥꯟꯁꯨ ꯁꯥꯖꯧ ꯍꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯣꯏꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯈꯪꯕꯤꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯈꯪꯍꯧꯏꯅꯦ ꯐꯅ ꯅꯍꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯂꯥꯏꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯨꯀꯠꯆꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯊꯔꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯌꯣꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯏज्ꯖꯠ ꯂꯩꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯝ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯟꯖꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯊꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯅꯦ ꯆꯠꯄꯨ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯃꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯖꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯉꯥꯔꯤ ꯍꯥꯞꯄ ꯈꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯞꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯃꯄꯥꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒ ꯇꯊꯣꯠꯀꯅꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯅꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ ꯅꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤ ꯇꯊꯣꯠꯅ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯉꯥꯔꯤꯁꯦ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯅꯦ ꯃꯈꯥ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯅꯕ ꯎꯏ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯄ ꯏꯕꯦꯝꯃꯨꯗ ꯍꯪꯕꯗꯗꯤ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯒꯤ ꯇꯔꯨꯕꯤꯗꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯔꯤ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯤ ꯇꯊꯣꯠꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯗꯤ ꯐꯒꯅꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯖꯧ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯅ ꯇꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯌꯣꯟꯐꯝꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯕꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯪꯆꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯃꯈꯨꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯊꯣꯠꯇ ꯒꯛ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯪꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯇꯊꯣꯠꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯣꯏꯁꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯇꯊꯣꯠ ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯉꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤꯅꯣ ꯀꯌꯥꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯣꯠꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯆꯣꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯧꯇꯛꯇꯤ ꯆꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯐꯥꯕꯧ ꯉꯥꯅ ꯅꯝꯕ ꯉꯥꯔꯤꯅꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯥꯔꯤꯒ ꯃꯍꯥꯎ ꯈꯛ ꯃꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯍꯥꯎꯏ ꯏꯅꯦ ꯍꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯉꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯁꯦꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯤ ꯊꯔꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯨꯁꯨ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯊꯔꯣꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤꯗꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯅꯥꯇꯩ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯊꯔꯣꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤꯅꯤ
Khajik hek thokhawdabada chahi chupa ma pau thangnaduna leigadoribani. Adugi saruk hek kok hek thokhawbana phai haijabagi wani. Hoi, madubudi yamna chumba wani. Adubu matang ama icha chadre. Thoinuna sat hairi. Thokdaba zatdaba yade haiba khak lei ponteda. Adubu ibe makhoi. Aikhoi di kai thela sida numit khudingi potpham phamlibani do. Aikhoi na khulgi thabakta khajik hek thokhawdabada. Khunja miyam sing asina aikhoi bu nungsibiroi doriba. Makhoi na nungsibidrabadi aikhoi gi potpham asida hayeng phawbu pairoi doribani. Ibe muna. Phare, ine ga aikhoi ahum oina dum chatluragi. Ine loishinbiro. Ayingbi amadi ta thottu mafam adudagi thokri. Jeng yonba mafam amada haijinkhri. Thoinu ibemu amadi tharo. Makhoi ahumsu bunna makha thangbada haitharakli. Thoinu na hai. Wana wabani. Lamsang amuk chatlalle tawribase. Amaromda inya. Aikhoi na chalibasya thengbu thengmaleda. Irang thoklamba tarabasu loiramlagani. Landa hairagana thang tin khunba chatpaga chap manarani. Aikhoi gi thabak asibu hekta hunchek lamlaga. Makhoi gi dama hekta chatpa haunade. Thoinu na. Sakhi do onthong na mabuk mapau phakhrabani. Mahak na hek leikidaba numit adudagi makhoi gi mayumda aisu kaya chatkhidre. Mahak na khulgi pat asidagi phabo nga charong phabado onthok na yengba nungai khrabani. Nga phabana marol ama hairiba. Kana amattada kaija lanjadana ijam jamna hingjakraba punchini. Adubu nganna hek nongga khida. Mahak tudang hingjaramlabadi ngasi mahaki amatta yawi machanupi tarubi asina asumna oiriba phibamase khak oiramladabani. Ine sakhi duga machanupi tarubi asiga makhoi anigi lamchat asya kayada khetnakrabani yenguni. Machanupi gi lamchat asimadi ichilasinaga panjaningde. Migi maramda ngangnaba asimuk nungaibadi ani sudabani. Sel sutingdaba kharaga maramchat kamlingai aduda jindo leikton phabu phabising asina hena amuk kapaudam hena tamduna pauthanglibani do. Khangdre migi machilbo kanana men mangamgani. Ho kanana men mangamdrabasu selnadi men bangambani ko. Masimadi tasingna chumlabo wafam amani. Makhoi ahumdo asum chatpana tarubigi mayumda yaurammi. Leira konthong adudagi hauna khulgi mi kharana tumpak leiri. Thoinu na hangi. Tada khoi kari tawba yawba jano. Ahal nupaduna khammi. Ibema thoinu. Handaki matang asimadi ahal aikhoi gi thoram natlamdrehi. Kari nungi laklibano haina khallabani. Chatpu chatkrageda. Aduboba kari no haibado mayek singna haibiramu. Tu mangola somda chango nupi mayam ama leibani. Thoinu do mamai do mangolom da yengduna chumdring changkhirami. Tharo amadi ibemosu matung inakri. Thoinu na phat changsinduna hana leiramba nupi mada hangi. Ichea kari tawba yawrabagi. Nupi aduna makhut adu thinduna hairi. Thoinu tu yengo. Thoinu do yengi. Mangola duda tarubi haibi nupi eduga nupa amaga leiriba adubu urami. Madubu ubada thoinu do mathanta makhubak aduna mathabak da yeijai. Hari. Kari matawno ni masibo. Kayada ngamkraba nupa nupi nu yengone se. Leiriba nupa dugi manak khara oirapna changshinduna hangi. Ibungo nangbo ta to malgi amata pukjaba macha nupa adubu natabranya. Chaurena khumi. Hoine. Ei tomalgi macha nupani. Nangbu pakhangni haibadainya nataro. Manini. Aduga mafam asida kaidauramliba. Chaurendo paukhum khumba ngamdraduna tuminna mamai lukthaduna leikri. Tarubi haiba nupi adusu maru lukthaduna lei. Masa manadusu kharadi phari. Mina phoibi khiba mali. Thoinu na hai. Nakhoina tauriba asibu karino. Kari lamchatne haibagi masibo. Khul leikai asida leiriba angangsing asina ukhraga takhraga kari oina khangani. Nakhoigi lamchatche tasingna tukachai. Nasak adu yengjaningde. Tanja aduda tomaldu thuna changlai. Nupi mana mangthai. Lai matona hai. Mama tu yengbiyu. Mangola shida phamlibasya nachanupani. Tomal machanupagi matawaduna maram oiduna mayam mamang aduda ikaibana loirami. Adubu mahakidi hek machani. Asigumba thaudok asida mapanate haiduna kadomda chelugani. Laikai aduda sel pai ina kaira khulli haiduna khunja singna yamne ikai khumna zaba misak amani. Adubo handaki matang asida
mahakki ijat pumba loina laikha taba haibado oirari mahakna mayamda haijai Tinbiriba ima ibel pumnamak handaki matang asi matangdi amuk tangakpiyo icha asibu matik chana warakchagi madugi tanjadu matangdi pinabiyo tharikna hairi Tomal thaudok asi mangumbani adubo thoglakane haibade ekhoi suningi maramdi hidak yonpham asida nangi na chada natana khollai kai asida leiriba nupa makhaina loina changthok changchin tawri mabuk piene hidak thaknari hidak ngauduna makhoigi wakhalladuda atopa taibang amada tauduna leiri matam aduda makhoigi pokning wakhalda phaurakpa amadi hakjangi oiba ihulladuna asigumba thokhaidaba thaudok ase thokhalakpani nangdi khollai kai asigi senjau paiba sendoi chaba misak amani nangna tanchinjariba naral nathum sel mayam adubu mangkhidanaba haina kup sen chenari nabuk thoke amata yawbana chabudi phajana senabi haudraboy haujikti nacha sigi haktakta leiramba ijat pumba lokhada loina tare do haujikpu kari kanaribage tomaldu miya mamangda ikaibana loikri kari sokhumdana tumina leirammi thoinu na hangi makhoi ani asibu kamdausi haibano chaurena sia mapa laklengai sida puhan khrasi hairibra kabok lei kaubi nupi mana asumna tomalda yengduna hairi kayada mathong huktribani yengmani mama yena khada punna leiminarame ye ije khomdon hoina uraktuna phabo oirama mali adubu phare mama gi ma yenglaga ngasigidina chasi pubikro phajana warakpiu matungda sigumba thaudok ase thogan birano tomalna macha nupa chaurela dubu puduna chatkhirammi ngari yonbi thoinona hairi laikai se laikai mandre ngasi haiba numit asidagi asigumba thaudok ase amuk khana thogangan masina aroibani karigumba mathanga thoklaklabadi laikai asidagi nangbu tanthokadabani miyoibagi punchida khwaidagi maru oiba iral ithumse ijat haiba asini ijat laina hingba tamsiko machil chatpi thoinona hairi ijat amati icha isu asina khwaidagi athoiba iralni haiduna mafam aduda tilamba miyoi singdu loina chatna khirammi tarubisu amuk khanna hidak yolaroige haina khankre thoinona hai ngari muk hawbu kadai dege muk laurugani noigi hidak aduna ga henjinba yaba ngamponte da thoino mayum tamna chumdring chat khirammi wari asigi mamingna nupi ani lonba wari asibu ibirakpana thaja CHANU nongan khiba kharadi koire adubu thambaugi yumgi mamangthong adumadi lonchinduna haujik phauba leiri thambaudi thabak ama subagi nongmanini alang phaida leiki mahak yumda leite mahaki yum asida magi nupi ani lei mahak nupi ani lonba nupa amani leiriba mamangthongdu tapna hangdoktuna sanahan bi thoklei hakam wawa chanduna thoklei mangol dari tuda leptuna makhut masadu haiphet haidok haijin tawi amuk mathanta haijai haujik phauba tumba hogatri malene karamba nupino haibani haujik phauba tumba hogatri basibo magi asya aina hogate haiduna hogatri ba soidan oigani magi sya aingonda singnaba masum yauri yamasi magi masamdo haiphet makhutna nanthaduna sambul chetna punchilli khangani ba haujik phauba yamna tumlinglabanina ai togeba sanahanbi maninglomda chatli mamittuna khudeng kaida leige haina yengi ai khoigi khudeng amanba aman leibadubu sida leire phaglangda nga duna leiriba khudeng du paiduna mangol tamna lai mangol du damadu thami makhutudana chai ani pairi haijai ahina pairi ba chai ani sina leiriba khudeng asidi hekta thilage khangani ba nangna kayam kuina tumduna leiba ngambage yingeba magi mathamoina manaunupi tathotpu yamna nungsiramdi mapuroiba thambawna mahakpu yumsida nupi atombi oina pusilakhiba numit adudagi hauna magi thamoida mayi ama yektuna adum leikrabani makhutta pairiba chai aniduna khudeng maningduda thinba hawi kanna hauna makhol hauna thilami sanahanbina asumna thillaba asidadi imungda tumliba tathot tumba yadre mahak mikap thoglai haijai kainu makhol sibo kadai dono asukan thiliba sibo aibo
ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯇꯊꯣꯠꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯎ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯤꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯇꯊꯣꯠ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯇꯧꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒꯦꯗ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯅ ꯊꯤꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯐꯅ ꯍꯧꯅꯗꯤ ꯊꯤꯟꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯅꯥꯗꯤ ꯐꯅ ꯀꯟꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯇꯊꯣꯠ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯄꯥꯜꯗꯨꯗ ꯃꯆꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯦꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯦꯔꯦ ꯏꯆꯦꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯨꯝꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯇꯊꯣꯠꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯋꯥꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯩ ꯅꯅꯥꯗꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯅꯤꯅꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯠꯅꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯧꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯏꯁꯩꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯊꯣꯠ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯤꯔꯒꯦ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯁꯣꯝꯕꯣ ꯉꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯆꯠꯂꯒ ꯉꯥꯎꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯩ ꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯏꯁ ꯅꯊꯧ ꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯩ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯤꯜꯂꯗꯤ ꯃꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯊꯤꯟꯒꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯊꯤꯟꯒꯦ ꯊꯤꯟꯗꯨꯝ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯀꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯦꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯇꯊꯣꯠꯅ ꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯧꯔꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯦꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯁꯦ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ나 ꯅꯪ ꯈꯪꯒꯅꯤꯕ ꯅꯪ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯨꯒꯦ ꯁꯤꯔꯣ ꯉꯝꯃꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯇꯊꯣꯠꯇꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯝꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯣꯏꯔꯒꯦꯗ ꯑꯩ ꯇꯊꯣꯠ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯗꯨꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯇꯥꯞꯐꯣꯏꯕ ꯍꯧꯏ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯣꯏꯔꯛꯏꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯆꯩꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯐꯣꯏꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯐꯣꯏꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯁꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯅꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯣꯏꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯣꯏꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯏꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯁꯤ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯈꯛꯇ ꯇꯥꯏ ꯉꯁꯤꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯍꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯈꯨꯠꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯧꯅꯦꯍꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯈꯨꯠꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯧꯅꯦꯍꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯣ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯖꯥꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝꯁꯦ ꯐꯣꯏꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯇꯊꯣꯠꯇ ꯍꯪꯉꯤ ꯇꯊꯣꯠ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯅꯆꯦꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯔꯨꯔꯤꯕ ꯇꯊꯣꯠꯅ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯩ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯊꯤꯟ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯜꯂꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕ ꯏꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯃ ꯇꯨꯝꯂꯤꯌꯦ ꯃꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯍꯩ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯔꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯍꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ
ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯇꯥꯊꯣꯠꯅ ꯏꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯣꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯏꯃꯥꯏ ꯄꯦꯝꯃ ꯅꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯏꯀꯥꯏꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯥ ꯏꯀꯥꯏꯗꯣꯏꯕ ꯍꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯕꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯕꯤꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯥꯊꯣꯠꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯣ ꯅꯪꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯤ ꯍꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯕꯤ ꯍꯩ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯕꯤ ꯃꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯇꯥꯊꯣꯠꯅ ꯏꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤꯡ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯍꯧꯔꯣ ꯃꯆꯤꯡ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤ ꯍꯧꯒꯦꯔꯥ ꯃꯆꯤꯡ ꯂꯥꯡꯗꯕꯤ ꯍꯧꯒꯦꯔꯥ ꯍꯧꯔꯣ ꯃꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯠꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯝꯅꯩ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯏ ꯍꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯔꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯃꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯤꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯅꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯖ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯝꯕꯧꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯁꯅꯨ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯍꯟꯒꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯖꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯃ ꯏꯀꯥꯏꯗꯦꯗꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯨ ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯨ ꯃꯥꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯤꯟꯗꯥ ꯄꯧꯗꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯈꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯖꯗꯦꯕ ꯏꯅꯦ ꯅꯃꯧꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯂꯨꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯨ ꯃꯥꯅꯒ ꯃꯆꯤꯜ ꯈꯔ ꯀꯟꯕꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯑꯩ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯊꯝꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯩ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯁꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯕ ꯈꯠꯅꯕꯁꯤ ꯗꯥꯎ ꯊꯨꯝ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯅꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯠꯅꯔꯒꯅꯨꯀꯣ ꯃꯥꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯨꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯎ ꯐꯔꯦ ꯏꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯠꯅꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯏꯅꯦꯗꯤꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯍꯧꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯐꯕꯅꯣ ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯨꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯈꯠꯅꯔꯛꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒꯅꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯨꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯂꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯊꯣꯠꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯝꯁꯤꯔꯥ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯂꯒꯦ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃꯨꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯥꯎ ꯐꯔꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯗꯤ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯤꯟꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ ꯃꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩ ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯟꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ
ai kaisi usitrini ne kaya to ni yengune ai yamna pendeda ai ne sum sawni tori haima nang di minai nu piga thamlaga yum sida yamna nungai na ga leiri bo oire ima nacha ai sida yamna nungai na leiri icha di onthok na laibak phaida ko ima phari ra phatri ra nachai kem ta khangdri ibungo su unage haiduna khanbani leitrabani na unadri ima ne ko na amuk laki ngasi gi chatkrage kainu ima lakta ngairi chatkrage haisibo ngaihak leikhu ko na amuk laki ta thot na mapukning da khalli mana aibo asapashitana hairaga aina karigi tumina lithokpa leiroi ai tumina khap leiroi ai togi biyango mapukning da sauningba ama phauduna imungdagi wai sitnaba sumjitu paiduna mapalda mahak thoklammi wai hekta sitpa haurammi masida sana hanbina haijai kaina mana tawri siba sumjit ka puthokduna wai silakli basiba ibemu na machanupi da hai ibema siro nangna thabak sunaba minai nupi mathami haibado awima madi thabak kayamna phaba zatninya kadai degi thabak phabano daima wai ga shili tathot makhoi mama macha ani gi wangang duda hene sounding lakli sumjit matoldo phara hai kai mahak wai kana setli mapukning da haijai ai bo minai kaina khakni ba sumjit chinek do sichinge sumjit matoldo na makhoi rom da onchin do no wai do sitli ibe mona kaina ne ibe ma sumjit tu na loina thengba tare nya masida tathot na ho wai sitli se ubi drobo nakhong na khudu thangalo sana hanbina sauna hey nang na tawsi karino ai bo si dribra nangi sa sombu kana oiduna ai na sombu si kadoino hey nang yam ni helabani ho ai khoidi minnai yamane tawgadaba thabak to chapchana tawjabani ibe muna bema ima di hawgatli magi wai khusitche karino matawi ibe mo phuk hawgatuna sumang da kumthaki aduga hairi bema ima chatli nakhoi gi minai se thabak yamna phamali ko ima ngak tangai khoi tawge ngai roi ai chatle ibe mo thuna chatkri sana hanbi mama na chatkriba adubu munna yengi ta thota amuk yengduna hai hey nang na tawsi kaina wai sili se nami to udro hawjik wai shit pa matam la kana na hawjik pa wai sinage nami chap yung li se udro ho ai do wai sia khangsit heksit ninglakpa adugini aigi imane ngasi tang macha aigi nakta lakpasida nangna asuk yam ni yengshin bidi basibu karigino ho ikai kanada su yengshin khiba laite ko sangjade mashi aina phuning de haiduna tawbasida ho ikoi su hingjabi ga onchina duna wari sananingde hai hingjabi manbi asumna hairamduna tathot imung da thuna changkhirami sana hanbi yamna sauna lehawi magi sia taugi hauna tawbani adubudi khangani dana nangi suma tab soidana lakani khulang laman lay haibase maha khangjo mali nangi damuk aina kidorapana haibada nang namit thit yengoba nang mathangi namitni thambau ayuk ngantana langphaidagi mayumda thonglari mana mayumda thonglaba matamdu phau mayumgi thongdo londuna leirami haijai thong loli ni tawrise makhuyani bo hawjik phauba hogatriba jala namitchi ayokhrine sha aigi nupi ani sibu kamdawdoino khangtre magi nambo adubu dari duda thammi aduga kawi hey nakhuyani bo hawjik phauba hogatriba ne hogalune numitchi karong chagyumle ai phauba langphaidagi thonglori hogalu dari duda amuk phamthai wari da tawrise lamsang halakpagi hakjangse phana ware amuk su kawi sanahan be noi bo hogalune aine cha kayam na lam liba chani ko ta thot haugatuna mapalda thoklei mapuroi babu yengduna hai kaigino ichegi ming palaga hawdok piri ba duba aigi ming pandri kaigino hey chap manadro kadai degi manabano o nangi se aingondagi icheni hena nuksikibagi wa natro ta thot tumin lei ko aine yamna wari ba jani tawshina ba yaroye masigi hingchabi manbi dupi sidagi aini hena nuksi haiduna aibu yum sida purakhiba natro matang sida sana hanbi imungdagi phathoklaktuna hai karigino nangna aibu matam pumnamakta
ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯇꯊꯣꯠꯅ ꯃꯆꯦꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯜꯂꯤꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯁꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯥꯏꯅ? ꯍꯩ, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅꯤꯅꯦ! ꯍꯥꯍꯥꯌꯣ, ꯅꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯁꯦ, ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯦ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯍꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯕꯤ, ꯅꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗꯣ? ꯆꯍꯤ ꯂꯤꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯅꯝꯂꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯩ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯊꯝꯕꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯇꯊꯣꯠꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯠ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯈꯔ ꯅꯧꯊꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏ? ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣ ꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯐꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯇꯊꯣꯠꯅ ꯁꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯜꯂꯕ ꯃꯕꯥꯛ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯞꯂꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤ꯫ ꯇꯊꯣꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯠ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯀꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ, ꯑꯩ ꯅꯥꯛꯇꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯨ, ꯑꯩꯅꯦ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯑꯃꯇ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒ ꯇꯊꯣꯠꯀ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯩꯔꯞ ꯄꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯧ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯞꯄꯤ꯫ ꯍꯤꯞꯅ ꯍꯤꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯕꯨ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯀꯅꯤ? ꯂꯨꯗꯧꯔꯤꯗ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯎꯅꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ, ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯄ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯜꯂꯨꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯗ꯭ꯔꯥ? ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒ ꯇꯊꯣꯠꯀꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯧ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦꯗ, ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯡꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯧ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯅꯤ? ꯊꯝꯕꯧ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯍꯩ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ, ꯇꯊꯣꯠ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒ ꯇꯊꯣꯠꯀ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯍꯪꯉꯤ, ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯊꯣꯠꯅ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯏꯆꯦꯅ ꯊꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗꯨ ꯄꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯀꯔꯤ? ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯖꯗꯣꯏꯕ? ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯕ? ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯔꯣ? ꯍꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯁꯨꯛꯊꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯡꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯁꯨꯛꯊꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯡꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯩ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯍꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯖꯈꯤꯕ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯅꯪ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯔꯦ? ꯍꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅꯔꯣ ꯑꯩꯅꯔꯣ? ꯃꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯥꯝꯅꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯏ꯫ ꯈꯠꯅꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯏ, ꯍꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯧꯅ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯨꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯔꯋꯥꯡꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯨꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒ ꯇꯊꯣꯠꯀ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯅꯩ꯫ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯅꯅꯤꯡꯂꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ
ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯌꯧꯔꯦ ꯈꯪꯉꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯧ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯄꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯍꯩ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯦ 이제는 아hal니 이제는 통과다버니 ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯍꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯦꯠ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯍꯧꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯣꯡꯂꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯨꯛꯊꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯡꯂꯣꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯊꯣꯠꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯝꯕꯧ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯃꯅꯦꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯦꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯏꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯍꯜꯂꯛꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯅꯦ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯕꯨ ꯂꯣꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯊꯣꯡ ꯐꯥꯎ ꯊꯣꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒꯕꯨ ꯊꯣꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯎꯅꯕꯁꯨ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯎꯕꯨ ꯎꯅꯔꯕ ꯎꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯎꯅꯔꯦ ꯈꯠꯅꯔꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯏꯅꯦꯁꯦ ꯅꯪꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯧꯏꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒ ꯇꯊꯣꯠꯀ ꯈꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯏꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯂꯨꯔꯤꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯝꯕꯧ ꯏꯅꯦꯕꯨ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯏꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯐꯨꯑꯁꯤꯔꯣ ꯐꯨꯕ ꯉꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯨꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯃꯔꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯐꯠꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯏꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯍꯧꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝꯗꯧ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯅꯪꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯧ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯇ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯄꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯊꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯒꯅꯅꯦ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯦꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯑꯣꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧꯀꯣ ꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯊꯝꯕꯧ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯍꯧꯏ ꯂꯥꯏꯔ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯅ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯦ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯎꯅꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯖꯔꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯝꯕꯧ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯣꯍꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒ ꯇꯊꯣꯠꯀꯗꯤ ꯇꯥꯔꯁꯨ ꯇꯥꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯥꯛꯀ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯊꯝꯕꯧ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯍꯩ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯇꯊꯣꯠ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯏꯟꯗꯕ
ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯆꯩ ꯑꯃ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒ ꯇꯊꯣꯠꯀꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯈꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯃꯔꯤꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯕ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯡꯗꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯤ ꯇꯊꯣꯠꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯈꯣꯏꯖꯦꯜ ꯇꯤꯟꯅꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒ ꯇꯊꯣꯠꯀ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥ ꯆꯩꯁꯤꯅ ꯀꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯜꯂꯛꯑꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯀꯜꯂꯗꯤ ꯅꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯥꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯗꯣꯏꯁꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯄꯣꯠ ꯅꯆꯩ ꯌꯣꯝꯕ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯨ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒ ꯇꯊꯣꯠꯀ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯃꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯅꯤ ꯇꯊꯣꯠꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯗꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯆꯦꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯐꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯅꯥꯎꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯅ ꯐꯅꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯊꯣꯠꯅꯁꯨ ꯏꯆꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯐꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯅꯥꯎꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯦꯡꯒꯣꯟꯅꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯅꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯝꯕꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯖꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯣꯡꯖꯔꯨꯔꯒꯦ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯨꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯃꯁꯤꯅꯤꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯅꯦꯁꯦ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ